Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat SHMW, gimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja ya. Saya ucapkan terima kasih buat yang sudah mampir di channel saya ini, channel SHMW ya. Channel yang membahas seputar kerusakan handphone. Jangan lupa dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe ya tentunya. Oh ya sobat, kali ini masuk servisan Asus Max Pro M2. Ini kendalanya kerusakan di MMC. Nah ini tadinya sudah nyala, sudah saya ganti MMC sesuai spek bawaan ya, 4GB per 64. Namun user berubah pikiran dan nanya-nanya apakah bisa di upgrade atau tidak. Nah saya bilang bisa, paling ke ini dirubah ROM atau RAM-nya ya. Nah pada kesempatan kali ini saya akan naikkan RAM dan ROM-nya ini menjadi RAM 6GB dan ROM-nya 128GB ya. Jadi 2 kali lipat dari spek bawaan. Oke sobat semua, ini kita cek dulu ya MMC-nya. Untuk MMC saya gunakan seri Samsung KM3V ini dengan RAM 6GB dan ROM atau penyimpanan internalnya ini 128GB. Nah seperti langkah awal ini, kalau untuk penggantian MMC kita harus pastikan ini yang saya tandain ini harus clean ya, clean RPMB ini namanya. Jadi autoris ini they cannot programmed ya, atau apa itu sebenarnya. Ini menandakan MMC belum pernah terpakai. Ini kita setting dulu ke mode Qualcomm ya, karena ini sudah saya setting sebelumnya, jadi tidak perlu saya setting lagi. Intinya ini pokoknya MMC nya harus clean, harus di erase, faktor erase dulu, dan statusnya harus clean RPMB. Kalau kita identify ini ada keterangan kayak not yet programmed ya. Oke, setelah kita pastikan MMC tersetting seperti tadi, kita tinggal pasang kosongan saja, tidak perlu diisi DAM atau apapun. Tinggal setting 0x38, lanjut pasang aja ya. Untuk MMC ini masih jarang ya di pasaran, jadi ini saya ambil dari cabutan atau kanibalan. Kita pasang dulu. Untuk pemasangan MMC baru ini saya gunakan suhu 380 derajat dan anginnya di angka 4 ya. Saya gunakan hot air tipe Hiwa ya. Kita pastikan dulu MMC terpasang dengan sempurna. Untuk pemasangan MMC ini pastikan ya, dalam pemasangan yang terakhir itu harus kita goyang sedikit agar fungsinya ini kaki-kakinya menempel dengan sempurna, tidak ada yang miring.
Oke, ini sudah terpasang ya sobat. Kita tunggu dulu mesin sampai dingin, lanjut kita rakit ya. Untuk selanjutnya kita flashing. Buat sobat semua yang mau kirim barang atau kirim HP buat di servis online bisa ya. Nanti tinggal coret-coret aja di kolom komentar atau langsung WA ke nomor saya. Nomornya udah saya sertakan di deskripsi. Nanti tinggal chatting aja. Udah banyak kok yang kirim-kirim dari luar kota. Oke, selanjutnya ini kita flashing ya. Flashingnya ini menggunakan file CSC atau versi Cina dulu. File CSC ini fungsinya untuk apa ya? Istilahnya file dasar ini. File dasar HP-nya ini file mentah istilahnya gitu. Untuk yang belum punya filenya nanti bisa request ke saya. Kalau belum saya sertakan di deskripsi, bisa request langsung ke nomor WA saya ya. Ini kita identify dulu sebelum kita flashing. Setelah kita identify, ini terbaca MMC-nya seperti ini. Berarti kita tinggal flashing aja. Langsung ini ketik ulang. Langsung full flash ya atau red. Untuk di bagian bawah kolom reboot after flash ini jangan dicentang. Jadi setelah proses flashing selesai ini nggak akan restart kalau HP-nya berhasil nyala ya. Jadi fungsinya kalau nggak dicentang reboot after flash ini nanti kita masih bisa write modemnya ya atau write user path tanpa test point lagi. Oke sobat semua, kita tunggu dulu proses flashingnya sampai selesai. Proses flashing file CSV ini cukup cepat, sekitar 1 menit lah, 1 menit lebih dikit. Kita tunggu dulu sambil ngopi-ngopi boleh. Saya ucapkan terima kasih ya buat yang sudah mampir di channel saya ini. Mohon dukungan kalian dengan cara like, share, komen, dan subscribe-nya. Oke sobat, ini proses flashing sudah selesai. Kita identify lagi. Lanjut kita masukkan file user path ya untuk repair IMEI-nya. File user path untuk repair IMEI cukup masukkan modem ST1 dan modem ST2. Tidak perlu semuanya. Kita cari dulu file backup-nya. Jadi saya ingatkan sekali lagi buat yang mau ganti-ganti MMC atau direct MMC, pastikan dulu user path backup ya, agar lebih mudah dan simpel saat repair IMEI. Kita masukkan file modem 1 dan modem 2 nya, langsung write. Abaikan saja peringatan seperti tadi. Oke, ini proses flashing CSC sudah berhasil. Lanjut kita tes handphonenya ya, semoga nyala. Oke, alhamdulillah sobat, ternyata HP-nya nyala ya. Ini masih file mentah, masih file dasar, jadi nanti pas nyala ini bahasa Cina tentunya. Kita tunggu dulu.
ternyata nyala ya sobat. Dan tampilan awalnya ini masih bahasa Cina tentunya, karena ini masih file mentah, jadi masih file bawaan pabrik istilahnya. Coba kita cek dulu nomor emailnya masuk atau enggak. Oke, masuk ya, sempurna. Nah, sekarang kita lanjut flashing untuk versi global ya. Kita matikan dulu. Selanjutnya kita test point lagi ya untuk EDL 9008. Ini sudah terbaca EDL-nya. Kita identify lagi. Untuk sistem maksud saya untuk flashing versi global, untuk Asus Max Pro M2 ini cukup masukkan 3 file saja, yaitu file boot, file system, dan file vendor ya. Untuk flashing versi global ini sebenarnya tidak perlu seperti ini juga bisa. Setelah HP nyala versi Cina seperti tadi, bisa kalian software dengan cara fastboot mode ya. Untuk file ini sebenarnya udah banyak di Google juga, sudah banyak, tinggal download. Yang penting intinya kita pakai MMC yang masih masih kosong istilahnya, ini belum pernah terpakai, atau pokoknya statusnya clean RPMB ya. Intinya ini pokoknya pakai MMC clean RPMB, file CSC, dan file global. Untuk file global bisa flashing dengan cara EDL mode seperti ini, atau dengan cara flashing mode fastboot. Ini file ini saya dapatkan dari file fastboot juga ya. Ini karena mode fastboot saya komputernya agak bermasalah untuk flashing mode fastboot, jadi CMD nya itu sering keluar sendiri, makanya saya ambil jalan flashingnya seperti ini dengan cara EDL mode. Oke, ini proses flashing sudah berhasil. Versi globalnya sudah selesai. Kita identify dulu. Oke, sudah terbaca ya. Lanjut, sekarang kita tes lagi. Kita tes nyalakan. Untuk untuk file globalnya tadi vendor, sistem, dan bootnya ini bisa kalian ambil dari file ekstrakan dari file fastboot. Itu nanti kan di dalam file ekstrakan itu ada file 3 tadi. Ini sudah nyala versi global ya. Sambutannya juga berbeda. Kalau file global ini file sambutannya ini Zenfone ya, kalau tadi Asus. Ini proses encrypting. Tunggu dulu sampai terbuka menunya ya. Nah, ini ponsel sudah tampilan versi global.
Selanjutnya tinggal kita atur-atur versi bahasa atau apanya ya, atau tanggal dan waktu. Tinggal kita ubah-ubah. Jadi intinya ini ya, untuk penggantian MMC tipe Asus M1 atau Max Pro M2 atau semacamnya, ini bisa kita ganti MMC only tanpa ganti CPU dengan cara tadi, syaratnya MMC Clean RPMB, bisa gunakan versi itu ya. Untuk tipe-tipe MMC nya banyak kok, ada bisa pakai KMDH 4/64 atau KMDD 3/32, jadi sesuai selera aja. Ini sobat sudah terbaca ya, ROM-nya sudah berubah menjadi 128 GB dari file yang tadinya cuma 4/64. Oke sobat semua, kita cek dulu emailnya, normal ya, sudah masuk. Ini saya pastikan dari sinyal juga pasti aman. Oke sobat, saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Sekian dulu tutorial dari saya tentang upgrade ROM dan RAM Max Pro M2. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.